kwa manyire ng'abantu mbaroro bakwenda kwegokia sensemeria vasha okonyora ng'omonto naro kuri esimu yaye limite takong'aina transformer yagwete seito oyino monto chire vasha kwegokia igo mwachinga kicha chinyororo Tuesday will get back to you. Yes, vita kolende ngochana sinyunga na seki ego chabali omana ekero okonyoranga umusubati aligiri umusacha yes no baraso gwanjani kolende kwanyoranga umusacha tanya taraka sibigo chaka staramu irege kataramu kwanera tabanga liga umundo wageze melo ye kwa moto konkwanera abantu bataka iko kwanyorera umuntu amama iko kwanyorera umuntu gitongera tukora tukwira bintu mora asiki abasubaga uchakira nigoro lika bakora achangora ngora baramanya ingiye kokero umuntu yate ikuburiye simi ngoko mukyo babwate bando satabwate frida ikiye kokira asimbe mana frida autia kokerenga bundle sotawati ejo oikebe yagotebiga gokora noe umusubati ori obwatenga gari okonyara ngatari gogufuatiriera mono manyanga bwanchani mboyo gabo wakora umusubati otigire koba caring igo manyanga ekiago kierire nenda basacha ntumaite nga musacha takukora ngaki atara get back gocha umusubati oye igonya koroche musacha okirete somebody is keeping him busy. Lagi okonyaranga basubati bakomeroka basubati mbakomeroka bosa abali ne HDC mbamaite factors kiragero musacha akire mbamaite kero musacha abwatebesa nekera tabwati igento giko ngwa abosogo ichana boso obwoba mburinga wikababe bakulengerera abange bawiga bagochaka ne birengere bibire bitali bya Frida ebibire byekene bireke ebibire byeke yango tebiganga job ochake kungaina ryo mete to kungaina matuko mange okungaina nande nakoirorera na nakoirorera kwanyoranga na manyire gento kware kokora hani bono umusinyirenga alero mbuoba kyogo ande okuburwo kuborendi tukoka insecurity chipere chikomente kasa pasubati hani akonyoranga au komente ko hani timatinga ngakiensia bere kyagara bono iga